ma snam phi ha. Are mi skangther joto no bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo phai kaham. Akhe je jon taoh wo Isor ni kautma no khna ni hing ye hang pho phai ye tongnai rao no bari khaphang khakchangmo mai ya phai ou. Akhe tini hor le chung joto je thing zaga wo tong pho no, purthimbi manang no snamnaiha Kchusoyang Probhu Jisu Khristo no joto chung uaingsouhlai na hing ye joto no palma sa mi sei. Are mi chung je thing zaga wo tong pho no, joto no sristi khenaiha Isor no se tini yo chung uaingsouh snamnai bari khe chung nang ou. Are mi nrao joto thing zaga wo tong pho no, bo chini live wo je jon phai ye tongnai rao no joto no palma saing ou, nrao pho no je thing zaga wo tong pho no, bo saha mani somoi yo nrao pho tongnai ni baoh panda wo palma saing ou. Akhe chung bo purthimbi yo thang tong song ha, bari khaukchuimo yagra yaksi chung mai nai rao chung sroh sei. Bodei khe khaukchuimo chini thangmul wo chung jesuh khaukchuimo rao chung maiphi ye tongnang pho no, chini Chubagra Probhu Jisu Khristo, bo purthimbi manang no sristi khenaiha Isor chung bai tong ou hing ye chung asa khe na. Are mi chini tini bo hor ni Isor ni kautma, tini chini topic wo chung salaimo dei khe khakchangmung boi. Tini bo Jisu Khristo bini sichu rao no khasimung phrungmo ni deing yo se tini yo chung srang pho chung sa ye khnalai nai. Bo purthimbi je thing zaga wo thanng pho chung khakchang ye tongnaima chini mungha pho kroi. Are pho no tini yo chung khakchang ye tongnaima bthai le chung spon thingma hing khe chung joto si ou. Purthimbi manang no sristi khenaiha Kchusoyang Probhu Jisu Khristo ni thing yo chung mai ou. Bini thing yo keha chouh chouh se chung mai ou. Bini thing ni khuboi yo tini yo chung mai nai kroi. Are mi takhu rao, tini yo bo purthimbi bo somoi srahha mani bsing yo purthimbi no yak bera thanngnai bai akhe phainai bai bangma tongpai ou. Tini yo ma chaya, ma nung ya, kangal gorib. Tini yo tma khenai bo hor, minute, second, ghonta ni bsing yo se gbangma khaukchuimo rao mai pai ye tongnai rao pho no tongpai ou. Are pho tini yo chung Isor no se chung joto asa lai na. Akhe khakchangmung boi rimai naiha le Jisu Khristo keha chouh sei hing ye chung joto simo dei khe bo no chung asa lai na. Are mi bo kautma kaham Mathai bsung sungba mani tang thamma, bo no se chung pore lai na. Nrao je thing zaga wo tong pho, taoh wo live nai ye tongnai rao, nrao no pho no palma saing ou. Nrao ang bai pho no pore singmai nai khe phai di chung Isor ni kautma bo thaiha chouh no pho tini yo chung pore khouhlai se, tini ni hor ni somoi no tini chung msoma chung khe nai. Phai di chung nailai na. Kautma kaham Mathai bsung sungbama ni tang thamma, kamkhrouh wo soimo khakchangmung boi. Phola ni bkhaoh wo ksu khe tongnai rao le ham kha, kchuha le brao ni no ong ha. Bo Isor ni sasro kthar poremo sre chung bchi mai nai, Isor se srabo ri ni ong thou. Are mi phola ni bkhaoh wo ksu khe tongnai rao le ham kha hing ou. Phola ni bkhaoh wo je jon Khristo ni deing yo brouh ksu, tini Khristo ni kau ni deing yo ksu, akhe tini yo Khristo se chung no ksu ongmungma phrung ou. Kma hing khe, Khristo le bo purthimbi yo kchu ong ni phai ya, himba ksu ong ye se bung le phai ou. Abo ksu ongmungma bai se bini tormungma no bung phrung ou. Are mi tini yo chung joto khathoi ye tongnai rao, phai di, Chubagra no tini chung asalai na. Chini ksu ongmungma le Jisu Khristo ni thing yo sei. Paithaohmo samo kchuha le brao ni no ong ha. Are mi chini ksu ongmungma se chung no tor ri nai. Himba je brouh tornai le abo le ksu ongmungma kroi bini thing no. Himba je brouh Jisu no sinai, Jisu no asanai, Jisu no khathoinai, bini thing le ksu ongma pho tongnai sei. Are mi joto no bosuh no sa ye tini hor le chung bosuh no mthaoh nai, are mi bo Isor ni kautma the the ni chung sa ye khnalaimo dei khe buskang wo pho chung sa ye khnalai nai. Isor se bo somoi srah hama ni bsing yo pho chung the the ni chung sa ye khnalaimo pho tre chung chimai nai bai simai nai chung joto no Jisu se srabo ri thou. Amen. Joto no hor kaham.